A ver, cuídalo. Espérate. Es un perro, ¿no? Van a espantar. Cállate. Es un perro. Es un perro. No sé. Ya no se oye. No sé. No sé. Sé que se escucha eso de esta misma hora. A las 3 de la mañana. Ya no se oyó nada. Ese perro llora. No sé. ¿Tú crees? ¿Tú crees No, me da miedo. que es el perro? No sé. Es que se escucha raro. Sí. Te digo, ahorita que lo estabas grabando, se escuchó como si fuera una llorona. Ay, no friegues. Si es el perro llora bien raro. No, sí, ese no terror. No deja de ser terrorífico. Sí. Ya no se oyó. Es que sí me da miedo asomarme. ¿Qué me tiras? Ay, a ver, No, me da miedo. ándale. ¿Qué? Es collona. ¿Cuál collona? Sí me da miedo. Ya. Me asusté. No que lo sepas escuchar. No sé. Pero es que sí me dio miedo. Grabando los rayos. Te va a caer uno. ¿Por qué? Mira cómo está. ¿Eh? Acércate, Jessica. ¿No crees o sí? No. A ver, apágale a la luz, apágale a la luz. Voy. Uy, mamá. Ay, ¿cómo se ve? Mira. Con miedo. Ay, no me asustes. Oye, ahora sí que está gachón. Bueno, no está gacho, me estaba más gacho la otra vez, pero ahorita es más trueno. Por eso. Ya, ¿verdad? No nos vaya a caer uno con el mendigo celular. Se ve chido. Si la memoria no me es infiel, esos son tiempos donde la tecnología era relativamente. Vamos a grabarte. Nada. ¿Cómo se ve? Mira. No, pero no se ve.
Ahí va uno. No me asustes. A ver, ¿cómo ahorita sí se oía? Me va a caer un trueno. Mira, mejor ni la toco. No se ve nada. Mala tuya. ¿Eh? Mala tuya. Mm, Llegaste tarde. pues sí. Mira, y de seguro si me meto se va a ver el relámpago. Sé paciente. Yo digo que 2 minutos, sí. Si ya en 2 minutos no hay un relámpago, Cuando porque llegue el minuto triste. ahí va. Pues estaría chido que se viera uno. O sea que primero se ve el relámpago y Sí, luego se escucha. Es que la luz es más rápida que el sonido. Si se te viaja más rápido la luz. No, Sí, la luz es más rápida que el sonido, mamá. ¿Cómo te falta? pues no, no sé. O sea que primero se ve ese relámpago y Sí. luego ya se escucha. Sí, porque viaja más rápido. La luz es más rápida que el sonido. Un minuto más. ¿Por qué crees que cuando dicen ese mundo está, ese planeta está a 3.000 años luz? Después que tenías que viajar a la velocidad de la luz, pues mira. O sea que te tardarías mucho en que fueras muy rápido. Pues ahora sí están los relámpagos. Una vez dieron uno donde estaban los relámpagos, pero así seguiditos, así bien feo. Creo que ya no se va a ver ninguno. Ah, sí. ¿Así o así? Ah, sí, porque luego no se va a ver. Pero no se ve la lluvia, no. Se ve el poco. No, así. Parece como Uy, sí. Y cuando dijeron que iba a venir tal huracán, estaba así. Después se lo... Mm. Sí.